Proverb e brezhoneg. Hi a lavare din je t'aime. Penses-tu an deiz n'eus ket amzer, poent ar voenn a zo. Hi a lavare din mon chou. Me lavare dezhi dam me n'on ket ur vorenn. Oh pebezh penn saladenn. Ken a stakañ brulu 'ta war ar Menez Are ma kerez petra war ar Menez-Bre, petra ma kerit da bariañ an aod. E Montroulez e rohi gwechall e veze tud a-leizh ivez, o marc'had ken. Ur morlezien atav aet ivez d'ober e all. Un aotrou 'ouie ket brezhoneg. Hag ar plac'hig e oa en em adreset, en em adreset, 'ouie ket galleg. E combien cette bécasse a c'houlenne an aotrou. Ya, va aotrou, ma zo tapet e las. Met dit-moi le prix. Oh, ket ket, va aotrou, ma zo paket e-mesk ar lann n'eo ket e-mesk ar pri. Ah, vraiment, quelle bécassine. Ya, va aotrou, ma zo hir e beg, met ho tivskouarn war zo hiroc'h c'hoazh. Ar, an heol e para. Ar glav e Cagliari, al leue bihan e tennañ, e lostig e krenañ. Alanig ar louarn gant e vazhouarn a ziskar per da reiñ d'ar yer hag a bok d'ar merc'hed div ha div. Unan hag unanez a oa o-daou e tennañ panez. Hag ar panez a oa kaer hag oa aet gant ar laer. Hag ar laer a oa fin hag a oa lampet gant ar gwin. Hag ar gwin a oa kreñv hag a oa lampet e beg ar gweñv. An hini a vouz da he oued a laka tout e rer souezhet. An amzer a dro, ya, mes an Ankoù a sko. An hini en deus c'hoant da zont da vezañ kozh Hag eñ laosket an avel da zont d'he gof. An hini gozh eus ar benn-prad a zao en noz da ribotat. Hag an hini gozh eus ar benn-poull pa stot en dour a ra bourbouilh. Atav 'm eus bet klevet lavaret pa oan yaouankik flamm, tev da hir a oa medisin. Mes tev da c'hazh a oa ur poezon. Te zo sot ha me zo fin, te ev dour ha me ev gwin. Oh, paotr yaouank, tad kozh ken plom war e dreid. Oh, emezañ, me n'evan nemet gwin mat eus Jean-Marie Belleg d'ar peñsez ivez. Vin spiritueux. Oc'h bet anaveziek, a-leizh da fenn lod da ouzoc'h. Peñseziz 'm eus gwelet ar bet anaveziek. Oh, va Doue! Ha Doue ar re all neuze? A zo lampet e ar c'hleuz er parell. Oh, va Doue benniget! Pep eus torret Filiped. Ya, ar c'hozh a Filip kozh oa marv anezhi bet c'hoazh. E mod-se 'mañ ar pezh zo e mod-se 'mañ kont, ar pezh zo karet n'eo ket ront. Karus men, menus kar. Gedit an noz a-raok lavaret eo bet kaer an deiz. Poan ar re all a zo skañv da zougen. Julig ar Verver, o daoulagad a c'hwilder, o me 'gave din 'vez dimezet Julig ar Verver, o ha na rañchen ket labourat Julig ar Verver, o pa me rango me rango 'bar labour Julig ar Verver, o daoulagad a c'hwilder, o o za krampouezh ha silañ yod Julig ar Verver, o daoulagad a c'hwilder, o voilà.